Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ia le tuan le tai au. Amalo tawata I famalo fo ile ngā lulue am tanga fo ile neva yaso. Ia le lofa maleanga le leo le tua. Fai ona toi te ina maia le soifua mo lo tātou wola le le fo I tai au mātango fie me le yaso. O fai le tua tātou te oli mo tātou fie iai. Le aso o toi whao popo ia o se aso fo I o toi au mai le tua I lo soifua mo lo malos. Ia o mawhai ei ona tātou toi wheloa I lungo le tātou por kalame e pei ona iai vai aso te tas. Ni la tai au ia e. Whatalo whatu, maofol whatu. Ia male mamalu le tātou tunu. Ia e mese fo I o wo ma pa anga o le aina fo I po le tino keriso. Ia I lungo le tātou wala leo po lungo le tātou TV kerisiano. Ia awa fo I le whanga salongo tātou por kalame e pei ona tātou iai. I le aso, ia ma le aso. Nei la tai au e atalo fatu, maofolo fatu, ia le tua. Maloa fua I lawa o maua. I le anga le lei ma le whaasoa le tua. Ua mawhai ei ona toi taita ina mai ai lo tātou wola I le nei tai au mātango fie. Ia le nei tai au ia e. Whaatalo fatu, ma toi ofolo fatu. Malo le ngā lulue. Malo fo ele tau ata I au mga luenga o tofi ai tātou ele tua. E mese fo I lo wala wina mo lo tātou tiu te tau ave. Ia aile ngata fo I lea. Ia so se vaenga o le neila lolangi po so se vaenga fo I tonu le ngā luenga ele tua. O tofi ai na aila o sunga po I tātou. Ia whantalo fatu ia te oile nei tai au. Whelava se vai panoa lo e whaafonga mai ai. Ia mai mai moina mai fo ile tātou por kalamerari. Ia whaatalo whātu ia te oire suafa manu malo ia su keriso. Suafa lava lea o whapenao na tātou masani ai. O suafa foi lea o whapenao na tātou lelei ai. Ia pe foi o na tātou iai mana whaanga solongo na tātou porokalame. Ia o au na tātou longo puia li pēle mamalu na tātou tonu e mese lava. Nei vai tau po nei vai taimi. Ia awa lava nei mate le la mepa ia tu pe ilungo ma whaasa sulu. Ia wa lava le moli mawina. Ia ma le tufa ino le upo le tua, I se anganga o le iloa, ia po se anganga fo ilo whapenao na fia mo le so sani. Nei la tai au, ia e whapenao na whaatalo whatu, ia talo whatu I lau sunga tei, Jimmy Brown Williamu, ia whaatai na mafuta mai nungo le tātou porokalame, ia e mese fo ilo a wai mai. Ia, ma lo fo ngā lue, ma te fo I wha ma lo ia te oile uso, tu sa fo I mga luenga whita, Ia o tiu te fo I mga luenga o te tofi ai le tu. Ia le li. Ia au ngā tātou ngā luenga I ia le tu. Ia me se fo I o le tātou a inga loa ngā I mai le nei te au lunga le tātou porokalame. Whaatalo whatu, maofolo whatu, I le pa ia, ma le mamalu le tātou o tunu. Nei te au o tātou talanoa pēi I le tātou mata upo e pēi ona whaasolo le teimile nei. O le tātou mata upo I o tātou a tātou mataala, ma ia tātou te talo. Tātou sauni, ma tā pena. Amene. Awa, e a whaale nei na rolangi ma meo lo tutupu ai. Ia aulo o ie lava prokalame le atu o lo whaanga solo pēr teimi nei. O hoilane I o tātou manatu a meua whaatua I mai le atua. Le ia le whaatua I mai le atua se ina ia o umatātou le salmo. Ma ia o umatātou ina ia liu tātou mai a vei tātou o atali ima whanau le tu. Ina ia whapena o nā. Tātou sauwhanga I le ola maramarui e pe o na tāpena ina le tu o mo tātou. Awa o le si le me au na tātou matalai. O le porkalame a toa le tua po o le whai ungo le lalolangi ma mea nei tātou te. O lo ta oto le tusi o whaalinga. Amene. O le tusi le nā whaalinga, o lo iai umaporo kalame ma meo o umana tusia ai e ala I le apostolo Ioane. Le ana whailoa iai I le moto pātamo. Meo le ao o mai tausanga amuli po tausanga nei o ngata ai po le vaitaimi nei o tātou iai. E ao lao le tātou tāpena mo tātou sauni anga iai. Awa
o ai ase ka le sio e foi se atunu e le fia iai e o e lalo prokalame ale tua. E leila se tangata fa pe e au ese sono fina ngalo pe au ese sono manatu. A o ale te me sawel prokalame ale tua. O tātou atunu me ale tātou te ola ina le laulangi le dei. Tātou te o e lalo prokalame ale tua. E leila se tūmati te atu le fina ngalo ale tua. Pe a o le te me fio mai ai le tua. Ma whātau nuina na porokalame ma fuafuanga le laulangi le dei. Ina e whape nā o na tātou mataala mo tātou te tano. Tātou tā pena mo tātou sauni ai. Awai, e ao ana tātou sauni i le fio mai o Yesu. Ina ia fio mai Yesu. Alo whape nā ona le lei mea tātou te whaia. Ma ia whape nā ona le leia tātou wā mio ma mea umana e whaamasino ina hai tātou. Aleluia. Ai pei o le ata atoa le nā lo ta oto le tusi o whaninga. O le temi muli le nei o tātou iei po o tau sanga nei ngata ai po o tau sanga a muli le o tātou au lia mai. Lea la o whaape nā o na sauni le tua. Po o sauni Yesu. Ia e fio mai le laulangi le nei. Ia ma whaatau nui ina ai loa na porokalame o lewa na longa puia li mai e le tua i hate i tātou. Ai tele soifua mai o tele whanau mai. Awa o na porokalame le tua me o whiala le mea e whape mai tātou ele i eise wholwholanga. Lewa uma. Lewa ta oto i tono le fionga pa ia le atua le wholwholanga le atua. Mai ele amatanga se i o le whai unga le tusi o wharinga. Wa o na whaata oto mai ele atua porokalame e anga i eile lau langi le taimili nei. E aola ia te i tātou. O na tātou mataala mo tātou te talo. Tātou tā pena mo tātou sauni mea nei. Awa e au na tātou tā pena mo tātou sauni. Ona o le aso tele o le atua. E leo se aso whaingo whie. Amene. E leo se aso whaingo whie. O le aso e whape nauna e whato a tātou i loa ia i le aulo i lafi. Amene. Amene. O i matua i tangi lotu ai ale si tangata. Ma o ira matua tātou wa ai e mo tangata sa matua whaata mala ma le whaalongo le upo le atua. O ila la tātou wa ai le aso lea. Amene. Le aso le nei, le aso lea tātou te wa ai o sau Yesu ilona to sa. O le aleto e fio mai la Yesu pe o le fio mai o Yesu na sau o i o le whaola. A le tātou whaatalitali le fio mai o Yesu o i o le whaamsino. Lea la tātou te luk fowe anga iai, po lea tātou te wawa ai atu anga iai. I le aso le nga, po le aso tele na o le tu. Lea la whaatali umai le au ke usiano. Nei mea ane o tātou tā pena i nisi wa engo le raurangi mara soifuanga le ne. Ai lilo ia tātou, pe ngalo ia te tātou. Le wha moe le wa lewa na vali mai e le tua. Le wha moe le wa lewa na au mai e le tua ia te tātou o lea. O le si tianga le lumana i atu. Ia ma le aso le whaamsinonga. E au lau na tātou luk fowe anga iai. E au na tātou wawa ai anga iai. E au na tātou tuli mata ia. Amene, e whawheo na tātou i loa vaenga ia. Ona, o isi, o le me au na tātou wawa ai anga iai. E au na tātou wawa ai anga ia Israelu pei ala whaamanatu le telefo o temi le tātou porkalame. Ona o le nuu leo le atua, o ie whatau nu iawalu anga o lo ta oto tonu le fionga pa ia le atua. Ai peisa i ua whape nao na pe whatawhita whea whapea Israelu le taimile nei. Ona o le alofo le atua ia tātou tangata onu ese. Amene. O le taimila le tātou te ia le taimile nei o taimile whainga lotu. Tele lotu ia o whai taimile nei. E aola ona o mai tangata Italia ke risu. E aona o maitanga te whaatutua matalia Yesu. E whai maali ima whaola le soifua mo lo tātou wola. Ma fui sea. Ona o le wha moe la le tātou te wawa ai anga iai. O le wha moe lea lo roma mai. O le wha moe lea o le toia fio mai o Yesu. Ma le wha masinonga le lanorangi. Ina e tātou nofo sauni mo tātou nofo tā pena iai. Aleluia. Se mena manai o le o atu le naso e whape mai le li le ona le ie ma le wha maoni uru whale mai le fie o lo wali. Ma fui fea. Sa tātou wha maoni le tiute ane tu ina mai le tua tātou te whaia.
Sa tātou ngā lulue i whina ngalo mle mena au mai e le tua tātou te ngā lulue ai. Aleluia. Talo whatu lau sunga whaatonu nei tai au lau sunga Pastor Mike. Ia whapea fo ia le tina ia sina. Ia vi ia le tua whaaftai mafuta mai nei tai au ala le tātou porokalame. Ai pe wo whaasoa atu le tūranga lea. Ono leo tātou wa ai atua i le ata o mea ua ngai mai le taimilene. Ua a mata o na whaatau uina porokalame a le tua i laulangi le. A whapela o se kerisiano, wana o le kerisiano a te le o malama le tūranga le ua ngai a ngai eile la laulangi le taimilene. E ao na tātou matahala mo tātou te talo. Aisea, e mai e le tua le whaasino manga i ate i tātou. Au mai ele tua le malama i lo rofina ngalo malo loto. Ina ia tafola wina i tātou i mea uma tātou te anga ia. Whaatasi ma le anganga pa i o le tua na te whesoa soa ni ina i tātou. Leise si o tātou e atou toa. Leise si o tātou e tonu masao. Ai ao na tātou whaalango lango le taita inga mana le anganga pa i o le tua. O ia na te whaatonu tonu fola wina lo tātou sa. O ia na te whaatonu tonu ina le tātou whainga malanga i le mea a ngai ai, ma le mea te tauna awana i o tātou a ngai ai. Ai peila o le tai ao nei ma le whaaso atu i atu o le tai ao le nei. Ono leo tātou i ai i le teimile nei. Pei ono moli mau le fiong pa ia le atua. Amene. Ono leo le porkalame uma le atua lo ta oto le tusi o whaalinga lo i ai ia e kale si e fitu, o angelo e fitu, o mea umana o lai ave i ai le tusi tonu e kale si e whaima lapa ta inga. Amene. E pei o loa ave e se wha maa losi tonu e kalesia pe kalesia tonu lao takaia ia ta otola e kalesia na a lewa au mai se wha maa losi mai le fionga pa ia le tua e tu inatu i tonu le kalesia o ai le kalesia o oe. Amene. O oe le tangata na maliwa i keriso o le tangata na maliwa i Yesu o oe le kalesia na whaatawina mai le whaafanonga le angsala o tātou tangata sa tātou ang sala, sa tātou polonga i le ang sala. A ina wa fio mai ke riso mai e whaia le ngā luenga la veai. Mai e whaia le ngā luenga whaafaola. Ona o lona fina ngano lea, ina ia sauwha ngā uma i tātou i le manuia, ma le ola e whaavavau. Aleluia. Awa, o te loa e a whapea tātou te o se oli e whaanoa noa le tu. Aisea. Whaanoa noa. E tangi le tua aisea. Ona o se oli, ele i whaia se oli mo tātou. Ele i whaia le afi mo tātou. Ona a whai tau le whiong pa ia le tua. Peo le tusi le ana o tala noa mo mua to i tātou porkalame. Le na tuli e seina mai e sa tani ma le mamalu o le tua. Aisea, whai mai, ua whatau ina sa tani mea pa ia le tua. O a mea pa ia le tua whatau ina sa tani. Ale ai fa alongo i fa ili e fai te mine nei o mea nga fai e lusi felo i lumo le kua. Fe melo fa kau i sakan. O fa kau fa kalapa. Amene. Lau fa kau i lalo rangi. Amene. Ko inga musika na heavy metal o sa keminge. Kasi alpa o falong ko sui a kua lau falong. O me pa ia la na lai ona sa ile tua ma le fia tangata lea. Na lai ona tuli e seina mai le mamalu o le tua. Ma le mea sa tu o i le tu e luna maunga pa ia. Ono lana mata whai o i le whai o lea. Whaingo le worship. Whaingo le vihinga. Aleluia. Amene. Ai peo vaenga i e peo na utalatana no atu i atu. E whai mele o le atua i a rusi whelo. O te whaatupu ina maia se afi mai tu tonu i atu o e whaamavau. E lei whai ala le afi mo kako. E lei whai a se oli mo le whanau o le atua. Ai na whai le afi ma se oli mo sa kangi manga a ngelu o lai kao fia po lai ngoa i lalo se oli. Peo le tātou mta upu le vai asu taluai. Lo iei a ngelu sa le ta ofi lo lato ma malu. Ia ma le lato ngā luenga satu ina atu e le tua e ao na whai. O lai ngoa i lalo se oli o le kaimir whamsingonga. O ngā whako a kakala mai lea. Ngā lau lo leo le iunga. Amene. Ai peo wa whaso atu i atu oi il tai au le nei mo tale tano atu whape i atu o il tai au ne. Ona e au ai atu i tātou au kerisiano mai o whaatu tua. Ina i atu mau i tātou. Amene. Awa nei malue lua i tātou.
e pe fo ina fa so atu ia te oe i le tele o nga se se ia sa le temi nema perfecta pelo ia e mataulia le leima ia e vava ai le lei i le toi fai ngofia so nei o le sau fo i o le mea fa se e pe ia se mea mo amene e o mai lua me na o le sau le fa se pe ke va ko mo o le sau fo i o le mea moni e pe ke va ia ko mo a ia te oe mai tātou e ala le so sonia le nganga pa ia i o tātou manatu mo tātou langona ina e tātou whiriwhiri whātasi ma le tua i le mea au o ne tātou whaia. Amene. Aleluia. Awa o le fio mai o Yesu pe ona moni mau o le apostolo o Peteu. Aleluia. Le whape mai ai Peteu. Lua Peteu mta au pe tolu alo na whai upu fai mo mua ngai la fai mai le pele o te tusi atu ia o tau le retu se lua o ia tusi o te wha ma whana atu wai o tau loto wha ma oni i lo wha manatu atu amene e leo tu wanua ina la tātou le apostolo ona o ilai ai le langona ma le manatu le apostolo e ia ia unga tupulanga e fai mai e unga tupulanga e tātou te mo wat fo ia mai se unga tupulanga ai fai me le apostolo i o te wha maa whana atu ai o tau loto wha maa oni i lo wha manatu atu. O le ale mele wha manatu mai e le apostolo. Wa mele wha upe lua. Ina ia o tau manatu ai i upu na mua ai whai mai e le au perfecta pa ia. Ma le polo inga a maa tau apostolo a le alii o le wha aola lea. Wa mele wha upe tolu. Ua mua ona i loa le nei mea. E o mai i o naso e ngatai. O e ta wemu, lātou te sava vale tusa mo lātou lava tu ina nau. Amene, mai whafonga lei. Le alawa tātou ia te mine. Amene, kele leo ka wemu lei. Amen. Tele leo fai. Tele leo fai tio. Aleluia. Tele leo fai vai. Aleluia. Amene. Ai pēna moni mau le fiong pa ia le tua ma le upo le apostol. Amene, fai mela ia lea. Amene, e o mai o naso e ngata ai o e tauemu. Lātou te sava vale tusa mo lātou lava tu ina nau. E whapea mai fo i lātou, o whea o iei le upu na fola ai lo nā fio mai. Awa talu ona mo moe o lea o ngāta mā. Wa tutu mau pea o mea umatalu ona whato a whaia. Awa lātou te mana na o ia lilo le nei mea ia te i lātou. Sai ai le langi talu ona mua. O le lalolangi fo'i wa i le moana lea. Wa whātu mawina fo'i le moana on o le fionga a le atua. Aleluia. O isi la ia manatu o tangata i le lalolangi le nei ma le soifuanga le te soifua mo tātou olai. O le manatu wa lea whāle tangata. Aleluia. E manatu wa tangata i e manatu whāle tangata. A wale foi mai i le tusia pe te rufai upai whaa. Whape mai fo i lātou, o whea o iei le upu na fola i na ailo na fio mai, i le whai mai pekelu. O whai mai skangaka. O whea whai mai fo i o le a fio mai Yesu. Ange iai le koe a fio mai. Mai watalu na mamoe atu ma fio ti atu o ngata maa, ange iai ka ulangi a le fio mai o Yesu. O isi a manatu o tangata, ma isi a langona o tangata o lo wha leo pea i le taimile nei. Yo o mai lava i le taimile nei. Amene. O lo fa pe nauna ye la tolongona ia pe u fa fisilingia po wa la to fisilingia le fio mai o Yesu po a feka un amen ai pe foi ona o tala no atu ia e foi le tato mata upu le vai aso le tua e tato no anga Yesu mo na so na fisile foi so o Yesu ia Yesu po le le temi fio mai ale tala Yesu ke le lor ka mi o ke sa voyo a ngelo e le lo nga o lo ka mau le langi nate sila fia e teme sa wai lo winga e au ia te tātou na tātou tapena wa tātou te le loa a wan se me fa pe mai Yesu o te sau i le vai aso le se mangue o ko ia wale ko ese kanga ka masala wale ko ese kanga ka mulilua mangue o ko i wale lei uma mi o tangata. Aleluia. Ai o le fina ngalo poto le tu o Yesu e mai e le tu o le tangata loa ta pena no saungi. Amen.
O iolo tofo mai ai le tua le tangata loa. Mataala, patatalo, tapena, masaudi. Amene. E le whapea la awale whapea a na kuninga oi lo whalenga whapea kule ngoi. E kāts whurua ngange o lako lo whalenga oi. O le makua ngoi whabalbale aranga ngoi. E alua kula ngoi. O le wanga whakalimai tangata e ona whale. E kau ke le lor kai me la kuali ngoi. Ai lo whaatusa whapea nale a fio mai o Yesu. O mai e sau Yesu e pei o le ngoi le po. Rowinga e aola ia te tātona, tātua matala, matatalo, sauni, matapena, awa tātou te leiloa le aso ma le tuaso, e fio mai ai le atari o le tangata. Aleluia. Le la whapea mai e pete, amene, awala tō te mana nao ia lilo. Winga la tangata la ia la tō te whesilingia le fio mai o Yesu, e mga o ia lilo le mele ia la kofu. Ia awangi i koe, ia awangi o lako karikongo i mena. A o oi o le tangata ua e whaatua tua mai tātou o tangata ua whape nā o na tātou talitonuina le mau ia Yesu. Lei o le tātou te talitonu e toi whio mai Yesu e mawhui whea. E ne leo se isi na whola ina le mele o le upua Yesu le whitalai. Amene, Ioane sumat whalo whape mai Yesu o te alu o te toi sau. Aleluia. A fai fo ia lei se meno no fai o to le mota o lo te ma o te alu e sauni se meno no fai o to a fai fo o te alu e sauni se meno no fai o to fa melo Yesu o te to e sau ina iai fatasi o to ma o ile mea o te iai amene aleluia lero wingole e ao lai a te tato ona sauni tapena talo matala. Amen. Aleluia. Talo fati a tema fili ti liu. Taile mafuta mai nei tai au. Tai fo ile awai mai tato por kalame nei tai au. Malo fo ile. Fato toa. Tai fo ile. Angale leo le tua. Ia mo fai fo ile maua nei mafutanga matango fie lungo le tato TV. Ia le li. Ona ia wanoa ia manai. Te mi e tato fitu faa ile fionga pa ia le tua. A wale upo le fionga pa ia le tua. Ia tātou whema whanai. Amene. Mai awa nei tu ina lea. Wha poto ino i tātou whape o isi eisea. Ina ia tātou i loa ai lea. Le wha moe le loma mai. Amene. E tupu ai lea. E tupu ai le ma whana. E tupu ai lea lofa. Amene. E tupu ai le langona le leina. Pe afa pe tu whaatasi i tātou. Ina ia wha amalosia e lesi tangata le loto lesi tangata. Amene. E pio lai. Amen. E wha amalosia ai. O aise ua vai. Ia. Alatu lesi tangata tau wha amalosi mai le ua vai. Amene. Aleluia. Nei la tai au ia peo le tātou whaasoa le tātou te whaasoa. Wa le wha mai le apostolo o Petero. O i whea. I le lua Petero ta au Petero leo tal noa tu i atoi. An fai upo e whale whapea mai e Petero. Fai mele o tala tangata ia. E whapea mai fo i lato. O i whea o iei le upu na fola ina ai lona fio mai. A wā talu ona momoe o leo ngā tama. Ua tutu maupea o mea umatalu ona whato a whaia. O upu ia tangata i le tali tonu i le fio mai o Keriso. Amene. O upu ia tangata lato te whisilingia. Pe moni le fio mai o Yesu. O le alau tali. Po le alau mau. Amene. O le sili la fai launga i atu. O le ala so tali tonu. O e lava i o Kerisian. O lau lava i tali tonu ngai toi e fio mai Yesu. Wa o sauni wa o ta pena. Amene. Aleluia. O le ale tai mea fio mai ai. Pe o te alua ele a fio mai Yesu. O wa o sauni ai so staipi. Amene. Pe vala au mai le atua i a te au nei o langa. Uma le ola alu ai le fio mai Yesu. Ta pena ai so staipi. Aleluia. Ta talo mamatala. Amen. Nana whapea mai ai apostolo o Ioane, o io Petero. O i whea o iei le upu na wholofola i nailo na fio mai. A wā talu ona mamoere o ngā tama. Wa tutu maupea o mea uma talu o na whato a whaia. Whamera whai pai lima. A wā la tau te mana na o ia lilo le nei mea ia te ila tau. Ioi, uingore mangaku leo tangata ia e le tali tonu le fio mai o Yesu. A wange iloa, whapea.
ia o mea pepelo anga mea. Amen. Hallelujah. E ratu le tu salatu te le tali tomuina. Kusa inga ia lilo ma ia awange i lako mana malama i le afio mai o Yesu. Ai peo no fa soia o le temi mua mua. E le eise se tu ma te e pe ao o ina taunu umai polo kalame le tua. Amen. Po ai le toa fai mai fea e malosi ma le toa e makua koa. O le aso la le fai mai le fionga pa ia le tua e mo e le toa le lavlava. Ka mo e le koa e le se ia se tulo. Amen. Aisea, wa mata ona laa mai le atua. Wa mata ona savali mai le atua. E fata unuina na polo kalame. Ma se i taui le toa sao le atua. Ke le anga o sa i le koa i le lalolangi. Mata mata whaingata. Amen. Ma mele o le whai upo e lima. A wala to te mana na o ia lilo le nei mea ia te ilatou. Ma mele o le whai upo na e sa iai le langi talu ana mua. Nako winga, sa iai le lalolangi ku aku. Amene. Aile iai le lalolangi o atamu ma ewa. Sa iai le langi talu ana mua. O le lalolangi fo'i na ile moana lea. Ua whaatu mawina fo'i le moana ona olea. O lea fionga le to. Winga ngai le lalolangi ku aku. Ngai le lalolangi mua mua aku. Ngai o le lalolangi le nga whaia o iei a kamu ma ewa. A le te whaafonga mai e. O le lalolangi fo'i na ile moana lea. Ua whaatu mawina fo'i ile moana. Ona o lea fionga a le tu. Amene. E au lea te tātou na tātou sauni ma tāpena. Amene. Aleluia. A whaina tu watu le tuba lalo ma le tātou por kalame le tai aule nei whao ngā te tau le soifua. Whao ngā te tau lo wola mo le li. O kaiminge ku oi o kako wola mo le tua. O temine au mai eilo soifua mo lo tātou wola tu ina i le tua. Awole mai maua tātou wola i le lalolangi ma mea ye ta te wawa ai aku iei umakwale ola o lesi o mea e levi i aile li. Amene. E mau le soifua o lesi tangata i mea lea o ngā. Au where mea ngau kaungu e ni ngā mea. O le whakaungu unga ngā o le misi o ngā sākang. Ia whai e te oti ona o se tūlanga e levi i aile tu. A whai e te tātou te mali liu ona o se tūlanga e whapena ona levi i aipo se mea e whapena no whamorunga ine o aile vi inga le tua ai oti le mea e lelelei. O kaungu i ngana misi o ngā whili. O le fisili la, o whēla le mea anga iei. Amen. O whēla le mea alu anga iei pēa o noti. E lea se tali, e lea se isi kali o wheo, se oli. A le temi le nei o le temi o le periota o whainga lotu. O le temi nei o nu ese. Ina ia o mainu ese i tonu i. Ina ia lātou talia le wha o le tanga mo tātou wha tua ina le suafo Jesu Kerisu. Awa a o le temi ta puni ai le alofa tu no le tu enu ese. Wa ye pirioka ka pungi ele rofu ku ngole tu enu ese. Ona li liu leo le tu elo nu pe ya le fa ka fa pe Israel pe fa le ano ye le tu. Ona o le lofa tu no na o le tu ya tato. Amen. E aola ya te tato. Awani o tato fa ta mala ile ava noa o te tala mai. Aleluia. Awa foi o tato ta alo ile ava noa wa au mai. Ye tato fa ta wa ina le ava noa. O lewa te lele a wanoa wa te tala mai e lea tua mo i tātou. E aola o na tātou nau mo tātou puru nau na wina. Lea wanoa lea wa wha wanoa mai mo i tātou. Awa a o le kaimea ka pungi ai, pero ka pungi ngo le waa o ngoa. E le ta pungi ai noa le waa. Nga o le kaimea inga uwhinga ngalo lea tua lea ka pungi le waa. Ka pungi e lea kua le waa. Ko e fiula e stangata e toi wala au ia noa, ma toi wala au ia noa e fiola. Say sorry ala. O le se vango aisha e le fa longo e le italia le fa o tanga ma le mau ya Yesu. Amen. E le fa longo. Tala ya tu e ma ale loko e le longo fa maulalo. Amen. Alleluia. Amen. E le lo na lu ilalo. Amen. Le pula fionga pa ia le tu. E fo ina mai le lo fa tu no le tu e loto ma walalo. Amen. E whewa ila lea kua marakanga kai maulalo longa lupo. Ai te e lea tua i le lotoa wha maulunga. Amen. A whapea fwe wa yese me wa se sepa o se me wa wha le tonu. Wha longo il musumusunga le ngang i o le tua. A whapea o fitalai mai le ngang o le tua e au na tātou wha maulalo. Wha maulalo.
O ai tātou te tali atu ai le tua. O ai tātou te whinau atu ai le tua. E pei ona wha au matia o le lalo langi i le lolo. E wha pēnā fo i le lalo langi le nei. Amene. Pa mei le fiong pa ia le tua le tuse kenese. Kenese e tonu. Amene, whai mai. E le wha vavau ona whinau lo ua nganga ma tangata. O kā kou ua ngā unkangaka. A wai e onga le anganga, e mai le tua le anganga. Aleluia. A ola na feoti tātou, ai feoti i a mio leanga, ma feoti tu ina naunga, ma feoti i mea wha le tonu, ma mea leanga lo langini, o visili. E kau ke ole langi. Tātou te ole ole whaavau. Nau e mauti noa tatu. Amene, tātou te leo. Ono mea i alo ta oto le fiong pa ia le atu. Ole fo ia tusi wha malosi ma iei apostolo ma wha pena ona. Aleluia. Amene. Ma wha pena fo i ona ungani ma iei le fiong pa ia le atua. Ina ia tātou o ese matu ina naunga o le tuno oisea. O mea i e whano ai tātou. O mea i alo ngā lue ma iei le ti apolo. Ma o mea le ana lo wha oso so ina ma iei tātou o le fili. Ina ia tupu pēa lo tātou tu ina nau, o le tu ina nau o le whaamali eina. Aleluia. Whai mele o le upo le atua, le fionga le atua. Amene. A tō le tu ina nau whanau mai le angsala, a matua le angsala o whanau mai le oki. Amene. Io le mena le tupu le laulangi temine, ka fili sau ngoa lesi le lasi o le lalolaki. Ai ao na tātou mana tua mo tātou mawhauwhauina o aile a maia le ola. Amene. O le ola aile sanga whai e kako. O le malosi o aile sanga whai e kako. O aile a mai le ola le tātou ta whirisau noa i mea i e tātou te ola i laulangini. E tu mai le atua le whiringa sa o loto le tangata. E whiri ai o i e le mea le lei ma le mea i le lei. Aleluia. Amene. Awan se me fa pe fina ngalo le tua e fili u maku ka kai ai. O le fina ngalo ngalo le ko e fili u matu tangata ia te ia. Ai pe o le wingo la utala. Ana fa pe se me pule le tu o tato lo. Ma we ka ngale ko ki u ma ka ko loko i le mea le manga o. Peta ese. O le mea la na te lo ai le tua fa ma oni ma le tua rofa. E ku ua vangoa le tua ia kako. Amene. O le filifilinga la tātou. E whai e oi. Amene. O le filifilinga tātou. O le filifilinga e whai e oi. A le soani a tātou. O le nganga pa ia. Amene. A whaila la tātou filifilinga. E soani mai le nganga pa ia o le atua e a te tātou. I a tātou filifilinga e whai. Ma tātou whai unga e aon whai. Aleluia. Amene. Wa le whai mai le fiunga pa ia le atua. Amen. Fai upo ono. O le mea fo i lea sa wha umatia ai le lalo langi tuai. Ina ua lo fia i le vai. A o le langi nei ma le lalo langi ua tuu ona o lea lava fionga. Ia tau fia mo le afi le aso e wha masino ai. Ma whano ai tangata wha le mata. O kakova ai lai. Amen. O ai anga upo ia. Upo pe teru. Ai sea, o le tangata ua lewa na mafuta ma Yesu. O le tangata sa whaalongo ia o onga Yesu. O le tangata sa pupula i wawenga. O le tangata sa tala noa ma Yesu. Aleluia. Nela whapea mai ei Peteru. Amen. E le ngata ina whamanatu mai e Peteru ia te i tātou. Aleluia. Amen. O lo tusi mai ai le au pele, le au kerisianoe, le au whaatua tuae. Aleluia. O lo whamanatu mai ei le apostolo. Po o lo te whaamawhanawhana mai ele apostolo ia tātou. Po tātou au lia mai tau sanga amuli po aso e ngata ai. Tau sanga nei e ngata ai. Vai temi nei o tātou wola ina. O aso amuli. E le to yese si persona o le atu e tu atu o le ngampa ia. Amene. Wana ana yese si persona o le atu e tu atu o le ngampa ia. Ngo whakule aki oe. Le haila ele i kai kaila ora. Ai o lewa tātou i ele teimi o le nganga pa ia, o le ngalue mai o le nganga pa ia o le atua ia te tātou. E whapena o na whaasao tātou wala, ma whapena o na whaatonu tonu a tātou wa mio, ma mea tātou te savavali ai, ma mea tātou te angai ai. Aleluia.
Amene. Fai pula e ono le tusi e lua pe tamu ta upo e tonu. Le fa pe mai ai. O lea mea fo i sa fa umati ai le langi tuai. Le lalo langi tuai. Ina ua lo fia i le vai. O fea le mea fa, o le an mea fa umaki e leo languai. O le lolo. O le tau alanga fo i le anoa na fai pe vre ke minge. Le fa pe mai ai e sui o na so. E fa pe o na po o noa. E fa pe na fo i temi nei. O tato wa ai mea tutupu. Fa avanga. Amene. Faita anga. Mulilua. Longo vii. Amene. Vivi e tangata ia. Amene. Mana o tupe tele. O le tu ina nau le fa malieina. O mea umana wa tutupu ile lalo langi nei. E peia o ngapongo. Aleluia. Se lau lua se furu tau sanga o tau alanga noa o langi kausanga. Ai whama a ale loto le tangata. E le fia wha longo, e le fia usikai, e le fia wha maulalo, ai wha maulunga. E whaila malapata inga peona tusi mai le apostolo, o te wha mawhana whana atu, ma o te wha manatu atu i a te o tau. Amene. Awa, o le, whai mai, o lea mea fo i sa wha au mati ai le laro langi tuwai, ina ua lo fia i le vai. Aleluia. O ama natu wha maulunga tangata na iei nao na po. Whai atu noa whai mai maulunga maunga. Maulunga la au. Ai lilo ia te ila atou mo la atou mawhauwhau. O ai na whaia mea ia. E le i whaia si tangata. Na whaia le atua. E pei fwai lao na o wha malosi ma o wha manatu i le ainga polo, ainga le tai au le nei. A o ale te me sa waile atua e whatau nua na polo kalame, e le aia si tangata e tu ma te te e le whina ngalo le atua. Amene. E tau nua fuafuanga polo kalame whata oto, o fuafuanga whata atitia le atua. Ma le fua umaunga whakakia polo kalame le atua, pauan me le whakalele kua, ngā le kā o le kaimi, la aloa le li. Amene. Tā o le taimi, savali loa le atua. E savali loa le atua, e leise se mawhaiunga i o koe kaofia, pe mawhaiunga i o koe kaofi. Le a ngai mai o le atua le laulangi le ni. Ai o iai le avanoa, te leo le avanoa. O lo tu ina mai a te oe, mai tātou o le au kerisiano, o oe o le tangata whaatua tua, ke le avangoa lo ka kala mai mo kako. Te le, ai awani o tātou whaata mala i le avanoa. Aleluia. Awani o tātou whaatala le i le avanoa. Le avanoa nei misi. Le avanoa nei mau mau. Le avangoa nge ke uanusi. E istanga talai mo umia le avanoa. Amene. Pamela upa Yesu. O e mua mua e vea murimuri. A o e murimuri e vea mua mua. Ai la tātou nei te ua tātou sasalu ato tātou e mua mua. Ai murimuri angi o kako murimuri. Ata ua le avanoa. O le taimi o le avanoa. E iri kanga kalai foi kau wā mai le avanoa lea. Amene. Ai ao ina e whapea. O au lesi e le avanoa lea. O oe lesi e iei le avanoa lea. O kākou e iei le avanoa lea. Aleluia. Amene. Wafa manato le apostolo. Amene. Famela ia lea. A o le langi nei. Ma le lalo langi ua tuu ono o lea lava fionga. Ia tau fia mo le afi le aso e whamasino ai. Ma whano ai tangata wha le matapia lea. Pe o ne whaafonga e tai au nei. O le fionga la lea lea tua. O le langi lea ke soifua mo kako wola ai le lalo langi ringi. Amene. Whai mai. Amene. Whai mai. A o le langi nei. Le langi nei. Ma le lalo langi lea kai e ke soifua mo tātou wola ai. Mai ua tuu ono le alava fionga. Ia tau fia mo le afi. I le aso e whamasino ai, ma whano ai tangata wha le mata. Amene. Kako whafongala i e mai whalongo i e. E leo se upo tangata. A whapeo le moni mau mai le fionga le atua, e ala i le moni mau le apostolo Ioane o Ioa a Peteru, o le tangata sa mafuta mai Yesu. E au fo i lai a te i tātou, o le tātou mātala mo tātou tatalo. Amene. Amene. Awa nei mai maua o tātou temi le larorangi. Kako ke fiu e whai le larorangi. E le whaamali e ina le tangata.
ele mawhainga whaamalia inga lo tu ina nau, malo tu ina nau i le larorangi, e kopo pēa lo kako ku inga ngau i le larorangi. E ku inga ngau a. Amene. Ai ao ona tu ina lo soifua mo lo tātou wola i le atu. Ina ia tātou tali ai ke risa whai maali i mawhaola i lo soifua mo lo tātou wola nei. Ma i o tātou wola ina le ami o tonu a le atu. Amene. Tātou wola ina le ami o tonu a le atu. Mai temi mara vai tau ne wa mata ona le ai wa mata ona tau le na le ola ina tangata le ami o tonu mai le tuasia wa fai lava le mea ua mana na oi. Wa fai lava le mea lai mana tu tangata i o la sa o lona lava ia la ngona. E au lava ona tātou whaatalitali mo tātou on sa i o le ale whaasino manga le tua ia te oe mai tātou. O le ale mea lai fina ngalo ai le tua mo tātou. Ono le fina ngalo le tua. I o tātou wo umole o lai whaababa. E leo mga ole kua kako ki whango. E leo mana ole tua tātou te oti. A ole mawhina ngalo le tua. I e tātou sauwhanga i le ola ma le langi fou. Le malo e tu mau e whaababa wa umona i e tāpena ina mo oe maa u le tangata whaatua tua. Le tangata kerisiano ma le tangata talitonu. Amen. Aleluia. Amene. E ole tangata whaale mtau ma tangata mioleanga ma tangata peole te whaafonga mai ei. A tato le salamo mai mea. Aleluia. A tato le salamo mai lo tato whaita anga mo lo tato mulilua o le whaale mtau o mea umana o le tutupu le vai taimile nei. E tato te le uia il marolea. Tato te le sauwhanga lava i le manuia. Ma le wha moe moe wa umona tāpena ina le atua mō tātou. Amene. Ta pena ro loto i whale, ta pena o tātou tangata, ta pena oe. Tātou te leo whakasi lumo o le akua. E alu a oe. E tū foi oe, e tū foi ia. Amene. E tu tū lau whanau. E tū foi loto o lua i lumo o le atua. E tu tū lau a inga i lumo o le atua. Ke le alu ma ave umalo a inga. Amene. E pau le taimine nei. I o tātou te talo mo tātou mātāla, ina ia tātou sifi ma ia tātou tu ina ato tātou a inga i luma o le tua, e ngā lue le anganga pa i o le tua. Amene. Aleluia. E hao na tātou mawa ai i tūlanga ia, ma e hao na tātou whaatonga pe i le tua. Awane tua unua ina lau te talo ma lau whaatonga i le tua, i le aso, ma le aso, ma le taimi, ma le taimi. Eisia. O leo koe whaingo fie a soge. O leo koe whaingo fie te mine. Amene. Aleluia. E whapeo e se au au nangai ke moe. Whapeo kako o ngale kako ke maka mo moe. Lua su whai ku lala e ngā lua erki Apollo. Amene. 24 hours. Be continue aranga lua ngarki Apollo. Lua su whai ku la. Amene. Ai a vai mer kersiango lai moer kersiango lusu fai kula. Au se fa malosi ma se tu lalo ale tato por kalame. Amene. E leo koe moe moe ngor ki Apollo isia ma kua take a oer ki Apollo ke minge. So e mai al ki Apollo se me ke feio lai ma ka ko faia inga ai. Amene. Ai a fa peo tato tangata malolosi mo tato tu mau il fa o tanga ma le upo le tua. Tato fa le upo Ioane le apostolo fo. E siri le malosi le tu tonu ia te tato na ilo le o le laulanki. Amene. Siri akule malosi o le ngang pa ia ngai kongo oi. Siri atu le malosi o le Yesu le tonu ha. Na ileo le ngaka le fealu alua i le laulangi le fa akusa e pe ke lu e peo se le onga kangi. E leo se leonga, ai pei. E fia pei se li, se leonga, ai leo se leonga. Amene. La lai pe kau fia li wai ki a pole leonga, ai leo se leonga. Kasi ale leona na o Yesu. Amene. O le leona o le tu a inga o yuta. Oai, o Yesu keriso. Pau wanga o le leonga le ye. Aur ki a polo, e leo se leonga, e fia leonga, ai leo se leonga. Whai ina,
o to ilalo. Au ngaluenga ia ngalue mai ai. O ngaluenga e sawe wha o sosoi, o ngalu o le wha sosonga masangi a sa kangi e sawe whai a ka. O le ale mena e pa umo mua, e koe sau fuarki a polo e koe au mai. Ai sui la le awala e au mai ai. Ma wha pelo tātou o se mea fo, ai le ai, o le mea kuai. Awa sui le awala e sa fuarki a polo e momoni mai a ki oi. A le mea fo le sa ka ko whai a ingai. E au ngai a te tātou. O na tātou mātala mo tātou te talo i vaengai. O ngoro ngalue fo i ki apo. Amene. E whai wawenga fo i ki apolo. E wha atupu fo i ki apolo ngisi wawenga. E wha pena fo i lao na lili wema natung malangona o istanga. Ta wha pele o le mea mongi lea. Ai le hai. E mo mia lea. Matala, matatalo, ta pena masauli. Aleluia. Amen. Wha mele whai upo e valu le sawai. Ai aua nei lilo ia te o tau le au pele, le nei mea tasi, e tu se ilu mo le li le aso e tasi ma tau sanga e afe. O le afe foi o tau sanga e tu sa ma le aso e tasi, vai vai lai. Uinga lau lu mo le aku, a afe kau sanga, ko a kasi le aso ilu mo le li. Kako vai lai e le mele, amen. Na winga lai ono sa i mai ale atua se ia tātou salamoma si o tātou li liwatu i ate ia. Tātou fulituia i le lalolangi mai ia. Iofo, le stangaka e hoki ala e hoki le lalolangi. Amene. O le stangata kerisiano angan koe fo i mai e kua pakaroa. Pā e ki a polo uma. Tātou fai tete fo i la le tūlanga lea. Tātou fo i nei ua te tono o le whaaratanga po tātou fo i watalia ke ruse fo i maali ma whaolo i lo se fo malolo. Kako fo i kikero kako koe fo i kua. Wa pe fo i ona tātou i ale tātou tusi fai tau mo le lua vai asu tanoi. Amene. Aleluia. Le whaatu sairi tangata o toi fo i tua. Sa si leo nga e le iloa lea kua nga ilo kako ilo mo mua. A whai mewa koe fo i lea. Le uli o nga pua inga. Awa koe foi foi pua ka vale parpana wala masanya pua pola alma marking ol pua e manga pua elo kofu ko gol lo pana o ila le fa tu sai ele se upor fa ila mo le upor tus o ila le fa tu sai le fionga le tu tanga te to foi pua si le akula nga makau ki ale me ku pua i koe foi ku nga lo me sai mo e o ki ela wale koe foi e tono fa tanga amene aisea mo i koe whaakanga ingar ki a polo ma meo le lalolangi e koe a veilonga soi fua mo longa ora. A lepe i ona fai mai o le tātou mta upur tae au lene. Talo ma matala sauni ma tapena. Aleluia. Tara fai mai e i fai upu le vano. Ai awa foi nei lilo ia te o tou le au pele. Le nei me tasi. E tu sa ilu mo le tua le aso e tasi me tau sanga e afe. O le afe foi o tau sanga e tusa ma le aso e tasi vai. A fa pe afe kau sanga i le soifuanga ngi o kaka. Le o langa ni kaka kei. Fako a kasinga o le aso i luma o le akua. Pai vai la ori ke le o le rofo kungo o le akua o kaka. Ke le le ava noa lo tu ina mai. A o ai le fata mana. Kako? O ai le fata wa ina le ava noa. O tatou. Ke le ngapupu o kako loko isi me o le lalonaki. O kele ngaulo mangaku mako singo kako loko i mea whawhiawhia ma mea lai vali meriki apolo. A ua misi eiro kako wawa ngoa mo le mea le ka oko i kongo le whinga ngalo ma le whaku o le. Aleluia. Amene. Ma mera whaiupa su le whaiupa iwa. I le whatua i mai le li i le mea na whorafora ina mai. Whapeo le manato isi tangata i le whatua i. Ai pei tai. Wa ono sae mai lava o ia ia te tātou. Ono ua le fina ngalo ia whano se tasi. A ia o umalava i lea salamo. Amene. Aleluia. Talo whatu e sunga tau vai tupu tu iloma. Amene. Alo whai whataini mafuta mani nei tai au. Ia le lii. A te fo ile amalosi. A te fo ile au ona ile tua marona fina ngalo. Ai pero fai pule se fulu leo te fai tau ina atu ia o te au ni. O fai upo e iwa. Amene. Le fa pia mai ai. E le fa atu ai mai le ali i lon i le mea na folofola ina mai.
Fa pe ona manatu ai stangata ile fa tuai. Ai pe tai. Wa ono sai mai lava o ia ia te tatou. Ona ua le fina ngalo ia whano se tasi. Ai au o malava i lea Salamo. Oka se a lofa o lea kua i kele. E ki ngā anga whale tonu mapi o pāre tangata i luma o le tua. Ka kala, kai me o le lofa tūnoa le o tātou iai. Pe ana uta e wha manatu ma uta e wha iloa i ate oi. O le tātou te iai le piriota o le lofa tūnoa, o le kua ma whainga roku kai mini ngai. Ai a oi na teimi o le atapuni ai le lofa tūnoa le tua ma ua umai le lofa tūnoa le tua nu ese. Li liu lo le kua ilonga ngu. Amen, esa, ele mawhaiunga ku ele kūronga ngu ongo lea, o le whea ngainga ngā whai, o inga maafua mai le whea ngainga, ele i maafua mai a pra amo le whea ngainga, ngā maafua mai le whaku ma le loko lea kua, ngā maafua e unga whaku la i ka maa loa lea, ma whau mai ese ngu unga whinga ngano i eleri. Ele mawhailanga ku kia i a koe whaapea ele tualo na nu ongo lea, o le i oi maka o lea kua. E keo i vai maka o lea li ilanga whea ngainga. Ara kaimi lea ka ku kia i le temile nei. O le temi o le alofa tu no o le tu e nuese. Awana ka ko ke melea le avangoa. Awani o tātou whaatala le i le avanoa au mai. A watu se avanoa i ate o se whawhengalu ke kango e puki puki. A mai fo se avanoa i ate au ke kango e whakaua i se a wao i koe mamulu ese le avangoa le anusi a koa. E le koe maua. Amene, ai vai la o le alofa o le atu. Fai mai, e le whaatua i mai roinga, e le kuaina sau le li. A wālanga whaatua i mai le li, i le mea ngā whora inga. Wha pei o le mangako i stangata, i le whaatua i mai, ai pei tai. Fai mai, ai pei tai, ua ono sai mai lava o ia, ua ono sai le ali. Inga ia o longa whinga ngalo, inga ia awange i whango se kasi. Aia kako o umalava i lea, Salamo, o le alfe au teminei, repent. Amen. Salamo ma koe fo i sātau. Tātou salamo mo tātou toi fo i sātau. O le alme i sātau. O i ngālinga ma liwa ke riso tātou salamo mo tātou toi fo i a Yesu. Le sātau o nā tutu i o tātou leanga mo tātou whaale tonu. O lo mātanga ma lo mātanga. Ngā alua Yesu ma ave lungo le sākau. Ako ku i whakasi e ionga a ao. I whao ma wha maurungo le la au. O le ata o le a. Waku ku ia i o kako leanga mo kako wha le kongu mo kako maka ngā i lungo le sākau. Amen. A leo foi mai le tua. A leo foi mai a ia le apostolo Peteu. E le whaatua i mai le li. E peiro manato i stangata. Ai foi mai. Ua ono sai. Ina ia awane i whano. Awa alono fina ngalo. Ia awane i whano stangata. Ai a tātou o uma i le Salamo i le tātou sauwhanga i le ola e whawawa. Ma ai a Salamo le wi i whamau koa. Amene. Aleluia. Le tamau a inga ma le tele o le oa ma le tupe sa i a te ia. E le tau fia lon tamane mana onga. Ave le se lengi ma ave le kupe marwe se. Ngā lue whamalia lona tu ina nau. Ina wo ala kaimia wa makua i le aia se me le kingo wa le se me le pa. O inga o ia le ui whamau mo o. E le o ia sisi ngā wa i pua. Abene. Ngā ngā ai whaakasia ma pua a manga kua lo i ngāre ui whamau mo o whai mailo. E le tele ea mea i le whale o lo tamaa. O le au tū lai wa uta e fo i lo tamaa mo whape ato lo tamaa e o ang sala i leo le langi ato mo luma. Awane to e ta ua au o soua tali. Le la ngona o le a wha maulalo. Ai a vea o se kasi o onga. Amen. Le Salamo moni lea. Le Salamo wha maoni. Le Salamo o makua o ilonga loko. Le Salamo wha maoni esia. O le seseo le mea ngai whaia. Aleluia. Awa ia pua. Ia le sao le ia chema fili ia. Ha? Foi me ia fiwalis. Ia nga wa ia pua ale oranga. Aleluia. E ala ona tātou Salamo mai mea. Ina ia tātou sauwhanga i le ola e whaavavau. E wai leise se vai ngā whape wa tātou. O ia foi se tūlanga o lo se fuamono tātou ola wa whape na ona tātou whaale tonu ai. E hao ana tātou uila, i Salamo.
ele fa pe ka fale ko ka ko sa o ko ma fai al mele ka ko ma ka ko fai le ui le wala salmo ata to salmo la io na fa ina foi lo ta to ma fa mangalo ina ta to pelo wi na latu malona manatu una ia fa yato e lona tama o ia ai fai o kai mi uma ele a ngoa nga ngofor ka ma lo e fai ko ko alo nga fale a se iba ai kuli mangu e fa uma po fea se me oso mai e po vese me vai ko sa vali mai longa kari ole lofa fa le tua ole lofa fa tama amene o fea fa le tonu o tangata ma me fa pe nau na ui e tangata ele ma fai ona tu no ina le tama ai se iba ai aku ia o sa vali mai le akari me foi nga fa pe le loso fa nga pe le loso walo po so ka so fingele ma fa nga ngo fo le o tama portina ai se ti ka fia vai aku o ko sa vali mai o ang fa le kongu mangi me nga e pa o me ro vai aku sa vali mai se e ka mo ko se yopo mai o le lofa fa le tua amene o le lofa fa le tua na wa me ka ko se ai wa me ta to te fa le tonu ai wa me sa ta to ui ai a ta to salmo e ku la ile tua e tu la ile tua ma la au mai oi e tu la ile tua ma sau fosi oi fosia le lofa fa le tua amene alleluia le la fa mai ai il tato tu sita amen le fa pe mer fai upoe es eva e le fa tu ai mai le ali ile me no for ina mai fa pe yo manatu is tangat ile fa tu ai ai peta wa ono sai mai lava o ia ya tato ono wale fina ngalo ia fano sitas ai o malava il salabo fa mer fai pasifu ai saule aso le ali e pe yo ngoi po e mawai se na ile langi male ngolo tele e te ese ai foi mea na faia ai ina ua mu o le lalo langi foi manga luenga o ye e susunu ina lava ha vai lei amene ua falo ngomale upole ku amen foi bela ia lea foi pusifunu ai saule aso le ali e pe yo ngoi po ia lea na lo tau wale po yesu foi un so amene alleluia ele lo e yer kai me sawa ai vai me sawa ale sawa yesu per sawa ngoi po le ala tu si mai pete ai saule aso le ali e pe ngoi po vai bela ele e ma vai se nai le langi male ngolo tele e te ese ai foi o mea na faia ai ina uamu o le lalo langi foi manga luenga o iai susunu ina la o ala mea i ko kongo le lalo langi ngai manga luenga umai e fai a o mai le aso tele ma le aso le fama sinonga le tua le ai ma se mea nge koe vai o kuia e mu uma pe o le tala Yesu pe o kala so o Yesu le nga fai ina ua o ese mai Yesu mono so mai tono le malu Yerusalem le na fai e tala so o Yesu su si sila koe ngai mau fale ma ngai mau mea a famerta la Yesu e iai le aso e le ko iai se isi maa i lungo le tasi maa ai umona solo iai lalo amen le foi lo fa maunia ma il tu singa l'apostolo Peteu lo fa pe mai iai Peteu amen ale lo fa busfu ai saule aso le ali e pe yo ngoi le po e ma vai se nai le langi ma le ngolo tele e te se ai foi o mea na faia ai te se nai foi mea na fai ai ina ua mu o le lalo langi foi manga luenga o iai e susunu ina la vai o ala nga luenga ke kele ma mea ia fai la rangi ne ia la rangi na tato no nofo mo tato sauni ta pena o ame o whaamanu ia maile tu ia te tato la rangi ne enjoy amene aleluia e awane tu o tato wole la rangi lea o sakangi marku inga ngau i ka ko ke fangu ai a whaamanu ianga le tua au maile la rangi ne mo oimalo a inga ma whao ngā ai po kalame le tua le au mai ai a o le asor whaamasinonga ma le taimia fio mai ai le tua e whaatau nuina le po kalame wa umano fofuaina o mea uma la rangi nge ma le rangi nge susungu inga sungu uma o minga la le anga ia ko le lalo rangi nge ka ko ke ngofo ai e le anga i sele lei
E a nga ia ko nga susungu inga le lalolangi ma mea uma lai tu tonu le lalolangi. O ala nga ruenga ia whai kongo lalolangi temi ne ma mea uma ia. A o le temi e whatau no ina aile por kalame ma fofanga le tu. Susungu uma me e tātou te ie. Amen. Ai au na whaamanatu. E hau foi na tu lalo ia te tātou le o kerisiana. Ta talo ma mātala. Ta pena ma saudi. Aleluia. Mai wha sumartasi, o le nei. O le atea ese ina nei mea uma pe a. O le nei. O le atea ese nei mea uma. Pe whape whela o toua mi o te tawai i le ami o le lei ma le ami o tua. O lo whaatalitali ma naunau atuai i a ulia mai le aso le atua. E te ese ai le langi ina ua mu. E liusu a vai fo i o mea na whai ai ina ua mu. Ai whaatalitali tātou i le langi fou. Ma le lalo langi fou. Pei o la na fola mai. E mawai le a miuton. Vai lei. Whai uma la lea. E susungo uma le langi ma le lalo langi oi. Susungo uma le lalo langi le mele i engei. Amene. Ai whai mei whai upo sifuma le lua. O lo whaatalitali ma nau atu i a ulia mai le aso le atua. E tea ese ai le langi ina ua mu. E liusu a wai foi o mea na whai ai ina ua mu. Whai mei whai pasuma le tonu. Ai whaatalitali i tātou i le langi fou. O le whai upula lea ritheanga i a oil kerisiano. Maha o le tangata o whaatotua moni ma talia le wha o le tanga. Ma tātou talia le Yesu le tātou te whaatotua i ai. Ina wa tātou manu malo ina mea mai le larorangi. Amene. Ma tātou whaalongo mo tātou talia le upu mai le nganga o le atua. Le ala whakakau le whai upu le suma le rua. Amene. O le whai pasuma le tonu. Lo whapea mai ai. Ai whaatalitali tātou i le langi fou. Ma le lalo langi fou. E pei o lana fola mai. E mau wai lea le hami o tonu. Ia oi o le hami o tonu a le atua. Amene. Tātou ome whapea o le hami o tonu a le atua. Whailau confess nga. Whailau kangwe e whaile upunga ia ki o le hami o tonu a le atua. O oi o le hami o tonu a le atua. O tātou o hami o tonu a le atua isa. Ono le fina ngalo le Yesu na sawai. Na sawe whaile tong yola mo kako. Ina ia ta uami o tonu ina i tātou ilona maliu. O kako la uami o kongo le tu. Amen. Aisea, ono uami o tonu i tātou. Ono ole ami o tonu o keriso. Tātou tangata ang sala. Tātou tangata lea totoa. Ai wa ta uami o tonu ina i tātou. Ono ole maliu. Ma le whaasata o ino Yesu e ale malingi o lona toto. Nera whai mera whai po sumarto. Amene. Ai whaatalitali tātou i le langi fou. Ma le lalo langi fou. E pei o lana fola mai. E mawai le ami o tomu. Whai mera whai po sumarfa. O le nei le au pe le. Wa o tau whaatalitali ia mea. O lea. Ia o tau fina wai lava ina ia maua o tau e ia. Ma le manuia. Wa lepo na ma le me tau le anga ia o tau manatu o le ono sa'i o lo tātou alii o le ola tanga lea whaapei o na tusi atu ia te o tau e paulo lo tātou o sopele e tusa ma le poto ua fo ina atu ia te ia amene whaapei o ana tusi umalava o lo o talatala ina ai nei mea o iai nisi upu whaametalanga tā ua whaawinga ina e tangata e le ia o au ina ua le whaatu mawina whaapei o isi tusi foi e o ai la tau lava i le malaia. Amen. Aleluia. Oi, whamalosi la le apostolo. Fe moni mawai ia tusi nei le au apostolo. O lo moni maua i le aso o le whaamasinonga ma le toia fio mai o Yesu. Amen. E whai posuma le wha o le nei le au pele o tau whaatalitali ia mea o lea i o tau fina wai lava o puma nei ale. Aha pia le tātou te nau i tātou fina. E le ngata i le tātou fina. Ina ia maua o tau e ia ma le manuia. Tātou fina. Ma le manuia. Ma le lepo nā. Ma le lem tau leanga ina. Amene. Me umana pe ona whaamalosi mai e le apostolo Peteri ate i tātou nei tai au. Aleluia ruenenga e mo umia lea. E mo umia le tātou. Talo mo tātou mātala. Tā pena masauni. A wā lata o na po e fio mai ai lere. Amene. Pena ona
whanau naulo loto mai e mafuta, ave so taimi le fionga le tua, mene, au te ufo loma tamata i meo Facebook. Ai ave lo taimi atoa, pe ave se itu la e te mafuta i le fionga le tua, e tala noa mai eile upo le tua i atu. E tala noa mai eile angango le tua i atu, e wha malo si au mai eile angango le tua i atu i tatu, e ala ile na fionga. Aisea, e whai ma wha malo si au, e whai ma wha mawhana whana i atu i tatu, e whai ma wha alo to tele i o tatu tangata, ina ia tātou nofo sauni mo tātou tāpena. Ai lenga te lea, i o tātou talo mo tātou mātala, ono le aso le tua le lata mai, e leo se aso whai mo fie. Me o le aso i eilea, tau whaitangi a we ma le lili wawo nifo. A mene, se me nā leanga le tātou o atu a whapea mai e su o te leiloa oe. Nā lo atu e whafo le meolo i eili tau whaitangi a we ma le lili wawo nifo. O whakua e la ngonga i ale inga, ma kako la ngonga inga, lo kako le usika imro kako le whalongo i mea whekale mai eile nganga o le tua. Amene. E pe a le soronga le leia mea umaringai kai mira kako o langa mara soifuanga le iai. Amene. Ai a o le aso le whamasinonga o le tua. O ingala kako kei loa le leiai. Le mea lea ungani mai eile fionga le tua. Amen. Amene. Alleluia. E ao na tātou matala mo tātou te talo. E ao na tātou whātua tua ina le tua. E ao na tātou whaalongolongo le whetalai mai o le ngango le li ia te oe ma tātou. Amene, e ao na tātou whaalongolango i lana taita inga. E whaasino ina i tātou le mea laifina ngalo le ngango pa ia ave i kako. A whai mai le ngango le kua kakau koe oi kuka makau, kako wu. A whai mai le ngango pa i o le kua kako kuku. E wot whai mai le ngango pa i o le kua kako kuku, ai kako wu. Amen, aleluia. A se whamara si au nā mori tātou ainga nei tai au, pei o le tala atu lea o le fionga le tua. Ia ai mbasi ale upu lea le tua le tātou te ie le teiminene. Ina ia whamalo sia, whaatupu tele lo tātou whaatu tua mo le tātou tali tonunga o Yesu o ia lava o le tua. Mo liu tino mai, na ia whaia le whaola mo le lavea i mo tātou. Whatalo whaatu sunga le whaia o ngai a ulale ngā fwitoa ulale. Ia soifu mnuia i la sunga le whawhengainga. Ma alo fo le fa so lungo le tato por kalame me se fo le tufa mai ia le tua ma luia le tua le ainga me se fo i lunga ruenga me to finga e pele anga le ma fa unga le to lungo la sunga amene e pe o le tato fa so na ta au nei pe ona watu wai amene o le ai fa pe mai ele apostolo Petero amen alleluia fa i po sumar fa o le nei le au pele no wingo la tu si mai fa pitoa le au pele, lono wingo, o lai rithe le au pele, le au kewi sianoi. Amene, le ai ngai o le tua. Amene, lo uso, lo tua ngane, lo tua fine, lo tama, o lo tina, o lo whanau. Aleluia. Lo whapea mai ai, ia Petero. O le nei, le au pele, ua o tau whaatalitali ia mea, o lea, ia o tau fina ua i lava, ina ia maua o tau e ia male, manuia. O le finangalo leo le tua, e le ngata ine tātou finau, a ia maua tātou e ala ia i manuia o le tua. E le ngata i manuia o le tua. Amene. Ua lepo nā. Awa whainga i ise me whapenga o punki ai lo kako o la saili mo lo tātou o la tamawhai mo le tua mo lo finangalo. E le ngata i lea. Po nā malesi mai. E le ngata ina ia le pona ma ia le matauleanga ina. Aleluia. I ia le tua. Whaftai le anga le dei o le tua. Whaftai le alofa o le tua. Se alo te akua i ngā alofa. Amene. Aleluia. Se tua i ngā alofa, se tua i ngā whamaoni, se tua i ngā le lei. Amen. E le tu au noa ina i tātou e le tua. Wana se tua e le alofa. E le se kaimila sa wefua Yesu e maliu mo kako. Amene, o le mena tātou te ilo ai le alofa tu no le tu e a tātou. A mai alo na alo e to atasi. E sui ai oi, e sui ai au, e sui ai tātou. Ine e tātou saufa ngala, ine manuia leo fola mai e le tua. Ine e tātou ulu fale atu i le langi fau, ma le lalo langi fau. Le langi e fola i au. Amene. E te ulu fale atu ai mo tātou, ulu fale atu mo tātou, pepese mo tātou, oli mo tātou whape atu. E te tau ia te oe, le tamai maa moe na fisia, o ai tamai maa moe. Whaasino ia Yesu Keriso. Amene.
E te tau ia te oe le taimai maa moe na fasio na tu ina atu ia te oe le vi inga o le wha manu ma le whane tanga. Aleluia. Ai au na tātou mātala ma te talo. Te talo ma tātou mātala. Sa uni mo tātou tāpena i sosi teme. Wa tātou te le lopo le ale teime fio mai a Yesu. Ai le leile a fio mai Yesu. Ale kako ki sa uni mo kako ka pepa. Ai le anga le fio mai Yesu. Ya ese le mea lae. Ese le mea le ka whao mai e kako. Amen. Aleluia. Aleluia. Fatalo fatu le tina ia ana. Le tu ia ana tongia. Alo fo le mafuta mai neta ia vi ele li fa tai fo mo proklame matango fie. E pele anga le leima le lofo le tua na fa unga lunga ia o le tina. Aleluia. Ai pelo va enga na tato proklame le tai au le nei wa tu fa fo ima fa so atu ai nei tai au. Ina ia tato matala mo tato te talo. Sao ni mata pena. Tato te le lorta me sa waile atali o le tangata. Amen. Aleluia. Wa le fa tu sa le fionga pa ia le tua por upo peteu. E pero sa un ngoi po. Amen. Tato te le lola por arca mer po sa wan ngoi. Fa tu sa la fa penale sa wo Yesu. Ai tato te le loa. Po le ale te mitonu e fio mai Yesu. Ale le ale fio mai Yesu. Ale ready oi. Fio mai fo Yesu le sa uia. Ai le au ngare sa wo Yesu. Ya. Loku kausanga koa fia ma singa loku kausanga fia kausanga lo. Ai sa Yesu le se me la loku mai. As fa malo sina mo o le tatu ainga nei tai au. Amen. Fa pena ona lu tau inai tatu fa ma fana inai tatu e ala le upo le tua. Pe ona fa so mai le apostolo Petelu ya tatu yo tatu no fo sauni mo le toe fio mai o Yesu. Awane ina nau telo tātou longona I meo tutupu laulangi nei. Aleluia. A whaipea foi o skerisiano. Te talo mo le tātou malo. Te talo mo tangata mamalu. Te talo mo tangata paia. Amene. Tātou leo kerisiano tātou tupuruvanga I le atua, le vao tātou, ma le atua. Si I atuai lo tātou atunuu. Si I atuai o tātou ainga. O sapai atuai e olo e silafia. Ina I tali le atua. Amen. Tātou la Cristiano, tātou ngā luenga nai whai, tātou intercessor, tātou tutu puruvanga I luma o le tua, a meo whaale tono o tātou e vea I luma o le tua, e ala I te talo mal whātonga, whaafonga ina le tua lau te talo mo tātou leo. Amen. A pe upuna pe o le whamalosina mo tātou le neitaia, o tātou mataala matatalo, sauni matapena, a wā tātou te le lolte me sa waile atali o tangata. Amen. Se mena mana ia le latu le aso hoi mai le auauna le ia ma le wha maoni urfale. Amene. Lau pale lea. Amene. Lau pale lea. O le kaui leo lau ngā ruenga sai whai. Amene. Se leo I ngā maanga ia. Ke whalonga kui o kingo mo kau au seo wa o ngā whapenge. Amene. I leo ai aso lau ngā kongi. A lau mai oe te sili. Oe. Ke whalonga ku peo leo e lunga le eha. Amene. Aleluia. Whapena umma le aso le whaamsinonga le atu. Pe hao ina tātou uru whale atu le langi fau, ma le langi fau lea. Se mea se leo ina manaia ma whapea mai o Yesu le au auna le ie, lo watali ie, lo wafafine, se ina uru whale mai wa lewa no whaatali mo oe. Ma lewa o fia mga, ma lewa o fia ma ai ante oe. Uru whale mai le fia o lo wali. Ao se kali whaangoa ngoa, I lo lakbo e whapea mai Yesu. Au ona lea ngai ma le lefa mao. O te lei loa oe. I nānu atu e whafo le meo lo ieri tau whaitangi au e. Ma le lili wau ni fo. Ke fia whalongo se kala whapega. Amen. E tātou te fia whalongo se tali mai whapena I a tātou. Aleluia. Ia ka ko whai lole upu whai lele ie ngō whai wā venga ngō papakiso kanga kai lo suafa. Amen. Na o tutuli te moni lo ngoa. Wha mai Yesu, sorry. Ki lei loa oe o lea. Whai ia mi o leanga. Amene. E ao na tātou. Se wha malo si fwena mo na tātou ainga nei tai ao. E ao a o na tātou mātala mo tātou te talo. Sauni ma tā pena I mea umai pei o na tātou iai I taimine nei. Amene. Awane I whasamasama noalo manatu mo tātou langona o na ua o le taimi o le tua. Amene. Aleluia. Leo a mata o na whata unuina por kalame le tua. Ia tātou tuli mata ia Israel o taimile nei. O a mea te tupu te tono Israel. O leo waki ngā lea kuar kaimile nei.
Amene, o mea uma te tupu Israel. O mea ngā laika oko e kongo le fionga le tua. E whātau nui na uma i tono le nupa i o le tua. Amene, me whaina ngā e whiuia a lapi a ku Israel. Rede ma whainga aisea. Ono lai ei a ao whaamanu manu o le tua i lunga lona nu. Mare whaamanu ianga le tua lai pa oto i lunga o Israel. O se whaamanguia ia Israel. O ke whaamanguia. O se whaakuku ngu le pe whaamala ia. Ia. Saongi fwela lea kua whaamala ia kako. Ia te talo male nua Israel. Amene. Po kalamia lea tua, male vevesi la iei nei. Alawa umaona iei fuafuanga lea tua i lungo lona nu. As whaamalosi na mo tato a inga nei tai au. E nao na iei leanga le leo lea tua ia te oe. Por kalamia fo i o neiva yaso. Ia au i manu whaamoe moenga ai mese fo i o la visinga. Whaatasi pia lea nganga o lea tua ma oe i so se vaenga e te iai. Ia manu te leina le nei aso mo na fuafuanga. Ia alofa atu fo i tino keriso mo le tato a inga atoa. A tai fo i tato por kalame mo le tato TV. Ia tu se fo i malea noe pei o le tala no ato le nei tai au. A tai tama, mai upo kalame le nei tai au. Tu ina ato i ato e tamani. Halua le mana loa nganga pa ia i o mātou loto. Suoto sina ina i mātou le atua e meso le mātou whaamui moe. Mo le ola ma le langi fau. Wai sau nia ma tāpena ina mo e alo lofa ma whaatua tua i ate oe te mai. Whamanuia le tino keriso, whamanuia a inga woma e ma sani lunga lau por kalame. Whamanuia le ala leo le tua, ale vi inga e fo atu i ate oe, ono lo suafa keriso. Amene, amene. Ia, manuia le neiva yaso, tātou toi whiroa le yaso anga fo nei, ono lo suafa Yesu. Amene. To God be the glory, forever and ever. Amen. God bless you all.